Azul a tagmat yelhan, s leɛqel-iw d lferḥ-iw, nekkni d aytmaten nḥemmel ayen iṣfan. Ḥemmleɣ tamurt-iw, yerna d lǧiran. Ḥemmleɣ-kum aṭas, akken ma tellam. Uqbel ma nebda isefra, berkat ttexmam, asawaṭ yelha yerna yessefham. Ḥemmleɣ tasusmi akken ma heddreɣ, s lehdur yellan wicqa ma ɛeṭṭleɣ. Berkat i usexṣer, ɣas lḥut i ṭṭlam. Tafat ma tecɛel, ad nbeddel amkan. Ɣas tedduɣ deg ubrid s usefra i heddreɣ, aql-aɣ nettweḥḥid, lweqt ittɣiḍ-aɣ. Yewɛer wi gugman bac akken ad yenṭeq, tamaziɣt teffer, fell-as ay neḥreq. Acḥal d wi mmuten ass-a t-nfekker, neɛya deg imeṭṭawen, wicqa ma nendel. Ɣas teḍher tidet, mazal afriwen, asmi ara tafeg tamurt nettwareg. Aṭas wi qqaren, nekkni d aɛraben. Ɣas isem-is yeḍher, yenza s idrimen, ɣas ma neddukkel s waɛrab s uqbayli. Win illan yefhem, ad s-nefk akersi. Ɣas ma yessusem, fell-as ad nbuṭi, tamurt ad tseggem, kullec ad ɣ-t-id-yawi. Ɣas heddreɣ did-wen i wakken ad twalim, ma d nekk d gma-twen, laṣel-iw d aqbayli. Ɣas heddreɣ did-wen i wakken ad twalim, ma d nekk d gma-twen, laṣel-iw d aqbayli.